Boses Tagabos, Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Alas 9 na! PIO na! May tanong ka ba? Itanong mo na. Bawat usapin ating lilinawin. Isyu ng bayan ating hihimayin. Tingog Kanbanwaan. Mapalokal, nasyonal, internasyonal. Sagot ni Pio Fernandez yan. Pio ngang bayan, Pio Fernandez laging maaasahan. Tingog Kanbanwaan, boses ng sambayanan. Pio Fernandez, ang inyong kadamay. Basta alas 9, Tingog Kanbanwaan. Iyo tabi, basta alas 9, Tingog Kanbanwaan na mina paabot sa Indo nin marhay na aga lamang kasabay ang pagpagirumdom na sa paghampang niya to, paglaom na sa paghampang niya to kaining kaaldawon an mahal na Diyos ang dapat sa tuyang perming ipigpainot sa gabos and happy birthday po duman sa mga nagkukumplean niya ngunyan. Kasabay dyan ang pag-imbitar na sabayan nindo kami sagkod ng alas 10:30 nin pagkaudto katuwang ta dyan sa luwas ang Mega Force Patrol. In fact, yaon po dyan nagre-ready na si Pading Jomar sa Premier Distrito Can Albay. Katabang paan sa muyang chief reporter, siyempre nakadistino man duman sa tercer distrito si Pading Jimmy Nasalita, si kumpadring Aldig di sa segundo distrito, katabang si Angel, si Joshua, si Karen, sa Manibela sa muyang Mobile si Henry Mata, mantang sa Master Control June Mapulis, the man from Poland. Sa newsroom yaon po dyan, si News Director Mar Dela para po sa mga sumadakan istorya kasabay si Ma'am Shia Leron, Ma'am Jen Balyaran, Nicolan Gloriani, Lokal, Nasyonal, Internasyonal. Nababasa sa indong mga Facebook sa DCGB News Online, ang samuyang official social media news portal, and siyempre nadadangog kada bes na may newscast and may news break digdi po sa DCGB. Sa IT, para po sa broadcast niman kung nadadangog kita sa radyo, region-wide sa mainstream media, nahihiling kita naaantabayanan worldwide netwide sa pagikan sa muyang IT Jerome Nico Martinez and EJ Bremen sa DZGB News Online sa Facebook and sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Ini na po ang programang Tingog Kanbanwaan. Naglalaom na yaon po kamo dyan. Nag-antabay lamang mantang nagpipipara na kan pangutuhan or nasa laban na, nasa tahaw na kan pagtrabaho. Sarabay-sabay lamang kita. Diyan sa mga taga Premier Distrito Can Albay, marhay na aga, nadadangog kita diyan sa bilog na Premier Distrito Can Albay sa paagikan 106.9 WGB-FM. And siyempre sa Facebook man tabi. Especialmente dyan sa mga taga-tabako, maray na aga. Sige, diretso na kita kan sa tuyang mga istorya. Ako pan sa indong servidor sa radyo, an sa indong pong Public Information Officer ng Bayan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. May bulos kita ng informasyon tulos sali dyan sa luwas. Nakaready ang sa tuyang tropa dyan sa First District si kumpadreng Jomar. Pading Jomar, maray na aga tabi. Please, go ahead na. Salamat, Pading Pio. Good morning sa mga parantabay. Pading Pio, pinasyarang ko si Mayor Ray Bragais Cantabaco. Tadakol kitang gustong i-follow up ng mga issues sa iya. Enot, to implementasyon kang bagas na hali sa nasyonal na pig-download digdi sa tabako. Ano na ito? Kumusta sa implementasyon? Pigsukuray ko sa buho ko. Tabat nasa sumpa lang kita. Guru mo na. Ikadua,
narumdaman mo Pio na so issue kang Tabaco National High School na preparado ang LGU na makatabang para makomply sa requirement na pinaghahagad kan Bureau of Fire. Kundi pero iyo yung yaman na si Mayor Talipi WS. Naghahagad si Mayor ito mga ano nga kay Puan dyan ngani na maka-allocate ki pondo ang LGU dahil man pigsisimbag dahil nagsisirimbag sa response ni Mayor. And sa rupa, aloy naman ang pinaghahagad, pigahalat kan mga taga-Aplan Barangay. So, outpost kan Philippine National Police, duman sa Barangay Buang, nagkaiguan ito ko use of frac agreement with the Department of Agriculture. Ayong kagsadiri kan daga, aramon daw kung sa building dahil ang aram ko ang LGU on mapatugdukan building. Ipasa ko na ang linya kay Mayor Ray Bragais. Mayor, nasa ibong na linya si Pio Fernandez. Ay, good morning po, Pio. Kasi sa mong paray na nyog sa programa po kan DCGP Ligaspi. Good morning po. Opo, Mayor Marhay na aga tabi. Inutunta na po muna itong sa Tabaco National High School. Tanaaraman mi po mananggad na para connectar ka na sa dapat na magtao ning input sa imo pero dai pa ning positive results. Ano tabian sa indong magiging aksyon na kaiyan? Iyo po tabi Pio. Kang naka-istoryanta si Mambing Estrella sa principal na may problema 54 classroom na di nagagamit dahil po di pigitawan ng certification kang Europe Fire, siyempre ang samuyang mga pambiling opisyal, di man pumataw kay occupancy. Ngunyan, nagpapudlog kay meeting, parang multisectoral na nga nito DPWH, DepEd engineer, sabula samuyang mga department head. Na duwang meeting po, sa panduwaming meeting, na mabisita structural engineer ng DPWH na kung saan, na-aprobaran. Walang problema sa structure. Kaya lang po, may pangangaipupan po sa Bureau of Fire na ito po hindi nag-ito recommendation para magamit. Napagkasunduan mi tabi Pio, duman sa panduaming meeting, na hindi PWH, mata sa muya kan mga requirement. Kung anong mga kaipuhan, tapos insigid na may budget. And then po so, Division Office Engineer man, nagagawa man na problema, na mataw man na nagbase man sa napagkasurunduan, mataw man sinda po kung anong pangangaipo. Alagad po tabi Pio, almost more than a month na, and malangan ikan last week, nagpadala na po akong surat kay First District Engineer Serda, asim po kay Engineer Roses, kan DPW, kan DepEd, dito po sa Division Office ng Tabaco. Alagad Pio, sagot siya ngunyan, di ako pigpapadala pa kasurat, kanang talagang kay Puan. Kaya sabi ko, mapalo ako kasurat sa enda. Na-demo ko itong problema na pagkasurunduan mo ito, nangako sinda na mga tao sa kuya, dahil ko po masabutan kung anong dahilan, tasagod po sa ngunyan, dahil po sinda nagpapadara kang itong kasimbagan, duman po sa pigagad, may buday, duman sa surat ko, na saro sa napagkasurunduan, may kan meeting na doon, panduang beses. Iyo po, duman sa DPWH tabi Mayor Ray, ano ko ta na so espesipikong dokumentos na pigpapakomply mo o pigahapot mo sa inda over? Ito po sa recommendation kang pigahagad po, Pio, kang Bureau of Fire, na sabi ninda, na pwede nindang gibuan, bude estimate ninda kung mura ng budget, na konsem po, nakanda man po kita, nakanda nga niyo, kaya nga niyo po ako nagpa-meeting sa inda, para maraman ko, ano po ang dahilan, taday nagagamit ang 54 classroom. Na parang sa sprinkler yata yon, parang sprinkler po, kay puwan baga po sa building, na requirement pa po kang Bureau of Fire, na dapat may sprinkler ang building. Ito po, sa rito sa pangaipo. Tapos duman naman po sa, may pigagan naman po so, Division Office Engineer, na parang pump man para sa tubig man po tabi ito. Nasagod po nabi nga ningon yan, Sir Pio, yung nga nagpigagad ko, natatalisin doon sa kung nagtatao, itong requirements na ito, na ipuan ko man. Na siyempre, magtarabang kami dahil 54 classroom tabi, Pio, di nagagamit. Tapos ang estudyante kang Tabaco High, nag-eskwela, kabangang aldaw lang dahil po di nagagamit ang 54 classroom. Iyo, kung kunta na, tama ba Mayor ang diit na pagsabot ko, kung kunta na, pinag-provide ka na kan DepEd, buda kan DPWH, kay itong so parang estimates, duman man ka mabasar kan sa indong possible budget na itatabang, tanganing makomply ito, maisumitir naman sa, okay, magamit ng classroom, marisolveran ang problema. Tama po yan, Sir Pio. Kung halimbawa man, di kaya kan lokal na gobyerno,
siguro magtarabang kami kung saan kami pwede makakuha, na pwedeng mahagadan na sa nasyonal. Di ba? Mhm. Magtarabang kami, bako na piga-atraso po ninda, yan na requirement. Paano ko makahiro? Hindi ako makakahiro dahil wala akong papel na halisenda na kung saan ito po sa napagkasurunduan mi, nakampang sinda ka, boss. Pati po si Ma'am Bing Estrella, kang Tabaco National High School Principal. Iyo. So, may naunabita, ma-follow up ka within this week, tabi, if ever, although hypothetical, Ngunyan po tabi sa PIO, mapadarigararay ako. Ma-reiterate lang po ang surat ko. Kung ano po ang dahilan, tabunin na kong tawanan. opo, if ever, tabi, na dai pa magsimbag, although hypothetical, ano ang gigibuhon po nindo, tabi? Mapot na lang po ako sa legal kung anong dapat ibuhon. Garo pigulang maninda ang serbisyo na pwede mong itao. Di ba, Sir Pio? Ayun, oho. So, you will be constrained na mag-inquire na kayo sa legal if ever dai pa sila mag-aksyon. Yes po. Ay, opo. Okay, we hope na masettle na yan, tabi, Now, Yeah. duman sa ikaduhang kwan, tabi, story. Hello, tabi, Mayor? Opo. Opo. Sige po. Duman sa ikaduhang kunya, sa ikaduhang istorya, tabi, itong sa Yes, po. bagas Yes, po. managang, Ano po tabi, na sabing i-distribute dyan, kindly expound, tabi. Hindi na po kami, kaya lang nag-fail po sa first bidding May. Tapos ganyan pong simana, mapaluwas naman po kami, ma-post naman po kami for another, para magkikok-bidding. And nakaplano na po kami, nakaano na kami na, ngunyan na September po, mapadara na kami kang first batch na concern po, 9,000 plus ang makaka-receive. Na concern po, ma-release kami, September, October, November, December. 4 na bulan po tabi, Sir Pio. Oho. Ano ang sistema? Igwa na kamong predetermined na patatawan kayo o gabos, tabi? Igwa na po tabi na igwa man baga po nahali sa probinsya, di ba? May criteria po kami, may guidelines po kami ginibo tabi, Sir Pio, na talagang day pa nakareceive ayuda sa nasyonal, ito po ang priority min ito tawanan. Iyo, tabi, Sa tabi. natawanan po, may sa probinsya bagali, sa provincial government, nahali man sa nasyonal, kali kay Gobnuel, na sunatawanan po kayo, dahil may naman po tatawanan. Dapat ang tawanan mingon yan, kay ni po na ayuda hali sa nasyonal, kay BBM, kay President BBM, na talaga pong sila nakaresibi pa na ayuda hali po sa nasyonal. Iyo Yan po po. sa guidelines na kinagmitabi, Sir Pio. Naihapot ko, tabi, yan, Mayor, tanganing ma-avert na o ma-preventaran, tibaad kun igwa na naman yan, hindi makasabot nin marhay, nga tangay na kami din nakaresibi, dapat maintindihan nila na araw ka ng sistema palan. Yes po. Yes po. Opo. Ingat naman yan kami tabi, Sir Pio, tabata pag bagarog kayo mga ayuda baga, dahil nahali po talaga ang reklamo. Kaya may nasa team, sa samuyang grupo na ginibok ko para pag-adalan ini. Yawan po ang IT, yawan ang CBMS, yawan ang CSWDO, na magtarabang-tabang para kung pwede malimitaran ang reklamo. Sigurado tabi ako, Sir Pio, may reklamo ini. Pero at least lamang, medyo mapakaray man tabi. So duman sa sabing ito, so ibubugtak na outpost ba yun sa inda barangay ba yun, tabi, Mayor? Hindi po. Sa barangay Buang Tabi, baga, Sir Pio, kung natatandaan mo, sa Pasakat baga sa Mayon Rest House, Opo. iba po duman na sa Litnaw Risla sa Tahaw, pagsaliri po kang Department of Agriculture, na kung saan nagkago kami kayo sa PRAC agreement na may building duman na papakarayon para po maging parang police outpost or tourist Police. outpost para po sa tourist assistance center na concern po, igwa man na asistensya po ang PNP. Kaya igwa na po kaming budget naman tabi, Sir Pio, but approve na po sa USPRAC agreement may with Department of Agriculture. Kaya dahil naman pong problema, na kami, nagigibo na po nag-revise lang pala po kami kang POW, medyo nagkulang sa budget, nagbawas lang po kami. Kaya ngunyan siguro mga bulan, matapos may na so PR, and then may posting mo na ito para po mapatrabawan mo at muyami naman po talagang may dali ang ang ito po na tourist and police assistance center duman po sa Barangay Buang. Ayun, oho, tabi. And itong supad duman sa taas, sa skyline, open na, tabi, itong, Mayor? Ipa po tabi, maski baga tabi, Sir Pio, na lip na so so naging ang alert level 2, dahil man giraray po nagtutugot ang APSIMO na magpasakat naman. Kaya kami po, nagalat lang po kami kaya advice kang APSIMO kung i-open mo na po ang
Mayon Rest House. Iyo tabi. And saro dalag tabi Mayor, kumusta so standing kan tabako sa basketball day may kadig dinahiling pigparahanap ka kanto kayo mong Ray Luxin ang ngaran. Accountant? Ano baga po, default baga tabi SLPO sa ginubatan. Nagkawat. Aram ko na ito na parang may nakabuto sa kuya na di makawat sa ginubatan. Kaya na po ako nagpasiring sa Legazpi, Kasubangge. Ano po niya, ano kami? 3-2 kami. Nasa Tahaw, may laban. May laban pa tabi. Dua pa tabi po yung laban, may pulang iligaw. Ay, para yung magabat. Oho. O ba't Para yung magabat. iyo baka magreliang kita dito kayo mong Ray Luxin, ba't makusugod ng larga? Sa aga po tabi baga. Sa agang kawat. Iyo Agang po. kawat. O di sige tabi, Mayor Ray. Mabuhay ka tabi. And salamat sa impormasyon mo da oras. Salamat mapugilala sin maray na aga po sa gabos. Salamat. Okay. Thank you. Thank you very much, Mayor Ray Bragay. So, yan pa rin POC Mayor. Pasya ng tata, dakol kitang itong i-update pa nang gadarong kayo mga napag-urulayan tangon yan. So, alin di sa syudad kan tabako, Jomar Bian, DCGB. Salamat tabi kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa tabako. Nakasabay niya to initialmente si Alcalde Ray Bargaiz. Yan, tabi ano, ang sakuyang number. DZGB On The Spot Report. Salamat pa ding Jomar. Ang sakuya pong number sa Smart is 0942-6670 0942-670-1195 0942-670-1195 and 0966-0730-115 sa Globe. Yan, kaso hapon duman sa programa tang Bicol Target yun na istorya ko na bagay ni may nag-text kaya sa tuya doon si 646 ano. Yesterday Leon Guerrero made sense sa Senado. Kaya next year when we test launch our rocket, subros kong senador na mayong kamugtakan, maghapot an igagaplot ko para darahon na sa space. Sabi ni 5646 kaso hapon man ang gadyo na istorya ko na bagay ni ano si Senador Lito Lapid ano iyan ang pighalat talaga igwan ang interest na maray ang kunyan dakulaon ang interest ni maray kan kunyan kan publiko kung ano magiging partisipasyon ni Senador Lito Lapid and finally kaso hapon June nadangogta si Senador Lito Lapid. Sandali, may caller tayo. Hello, maray na aga tabi. Maray na aga boss tiyo. Opo. Dahil ko po sabot-sabot, nalibog-libog po ako. Dahil na tao mag-Tagalog si witness mo. Si Sai? Si witness mo, dahil tao mag-Tagalog. Isi mo bako man sa igo kita ning date na slur o kaya ito bagang sudit na sabi na nga ni bias mga po dyan. Paano baka may mga listeners kita mga Bisaya baga paano ito si Madam Gina Acosta arog ka nang sa indang kunyan sa indang kunyan sa indang parang strong cultural value na makonsinda talaga sa pagbisaya talagang medyo nadidipisilan sila magtagalog duman sila sa indang vernacular talaga na natutuod kaya arog kaanso panimbaga ni Madam Gina Acosta. Bako tapos yan mag-college? Dahil nung high school sila, warang subject na Pilipino? Ay nako Bata boss, ang kiray ni Atty. Ligotan nasa taas na. gari na i-stress ng gulpi dai na i-extract so tamang simbag duman sa hapot Pag siya ang naghahapot, difícil makasimbag ang si Acosta. Oho. Pero pag ang ibang naghahapot, mabilis, madali.
Saro pa nga Ayun ang na po, tabi, sige sir, sa na. nagbutwa na kuan, hororon, na Sige na po. well coach siguro nga ya, ining si Madam Gina Acosta na parang igo baga sa ning template na isisimbag na para baga siyang so robot na iyuitan sa iyang pigisimbag sa nakadabis na may kahaputan, iyutang isisimbag niya. Warang bulong sa nagtatanga-tangahan. Ay, ikaman daw, dahil kakantabi, sir. Sige na, boss. Sige, tabi, sige. Makonselo ba tabi, ano, buda paghihapot mo baga itong si Madam Gina Acosta, ano. Balis nga ang simbag, dahil mauuyam ka dyan, na anak, ano, balis nga ang simbag eh. Pero, igwa siya ng mga portions na pagpigahapot siya kan defensa budakan ining mga senator judges na ang perception ta may kumbaga apling may bias pabor kay Vice Presidente Duterte. Ang simbag niya is clear, straight and unequivocal. Gusto sabihin malinaw ang kasimbagan. Pero pag pigahapot siya kan prosekusyon ni Attorney Ligutan, balis niya ang simbag niya, mauuyam ka na, malinaw ng kahaputan, as clear as crystal, na daay na ning space for further explanation June. Iba ang simbag. Pati, dahil dito nariparo, pati baga si Senador Chis Escudero, so presiding judge, napipiritan ng magpartisipar ning todo-todo sa pag-reframe kang question, pag-simplify kang question, and then ultimately nahuhugot manggiraray so tamang kasimbagan basado naman so kung anon dapat na linawon mo sa kahaputan. Ay, magkatabi ano yun. Ay, nako. Well, anyway, sabi nga ni Attorney Ligutan, kan pagkatapos kan hearing kasuhapon, may mga nag-interview, hindi ka ba niya naiinis, welcoming nga yung mga litigador. We're used to it nga sa araw ka ng mga witness. Remember, inibagang si Acosta, ang apod kaaninda, hostile witness. Ano ba talagang tamang pronunciation? Hostile o hostile? Hostile o hostile? Yung mga yung mga English proficient yan. Ano ba talagang tamang pronunciation kan? Well, anyway, i-simplify niya to si Madam Acosta testigo siya kang prosekusyon pero aram taan bias niya para sa depensa kaya nga ni hostile witness kaya pag-arog kan baga nga ni ipipaapudan kang korte tapos titawanin mahiwasan na puder ang prosekusyon sa line of questioning. Tanganing lumuwas ang katotohanan, pwede niyang ma-impeach. Kaya nagangalas baga sa iba dyan, baga sa kwan sa comment thread, kan mga manlain-lain na nagpapaluwas ning kunya ning itong proceedings. Bako, ang igo bagang nagkokomentaryo, bako ngayap testiguan kang prosekusyon, natangay tapig gagaba ninda, natangay tapig didistroso ninda sikon yan. Si Acosta, testigo baga ngayaan kang prosekusyon, dapat ngaya, anihapot ninda, sumapakusog kan sa indang klamar kang prosekusyon. Pero pig didistroso ngayon ninda, si Acosta, na testigo baga ngayon ninda yan para sa prosekusyon. Araw talaga po ayang piga po na hostile witness. Kukuhaon mo, so witness na kukuhaon man sa rong persona na may pagkaaram duman sa depensa, gigibuhon mong testigo tanganing lumawas ang katotohanan. Kaya bagang may porsyon duman na nag-object so abogado kan depensa. Sabi ni presiding judge Senador Chis Escudero, overall ang pag-object mo ngaya depensa, the prosecution ngaya may impeach the witness because he is ngaya a hostile witness. Yan. Pwede mong talagang pag-aoning todo-todo, tanganing lumas ang katotohanan. So yan po tabi nun. Balikan ta si Senador Lito Lapid tabi no. Duman sa 646 na nagapod sa to. Tama ka tabi. Ikumpara mo man ki Senador Robin Padilla. Kaya baga nga isabi ta ka mga nakaagi. Bako man gabos gayud ng mga artistang naglalaog sa politika, dapat nga itong pagluminoson. Ini nagkaigwa na kita ning comparison, tabi.
Kasuhapon talaga. That is one of the climax na pigahalat kan tawo, kan bilog na kinaaban sa proceedings na ini. Kuno arin matindog, mahapot si Senador Lito Lapid. Remember, si Senador Lito Lapid, tabi bagadyon, is a veteran of impeachment proceedings. Veterano na siya. Pera ng mga impeachable officers ang uminagi sa poder ni Senador Lito Lapid being a senator judge. Pero ang impeachable officers na si Sayba, si Erap, panahon ni Erap, tama, o panahon ni Erap, then panahon ni defuntong Chief Justice Renato Corona. O, senador na siya. Igwa pa si Merceditas Gutierrez. Tama ba yon? Although dahil ini nagkaigunin mga hearings, tanag itong si Merceditas Gutierrez sa ombudsman yata ito diyon, nagdemitir na ito. Bago pa man umabot sa hearing, so sa iyang impeachment. Yan. And igwa pa, so sa COMELEC chairman pa kay ito, naligaw, si Andres yata yun Andres, sinaangat naman ito ng impeachment proceedings lamang dahil na nakaabot sa Senado. Pero ining si Senador Lito Lapid, during those two active proceedings, matitindi ang uminagi sa iya, bako Chief Justice yan kan Supreme Court. Tapos ining si Erap na Estrada, dainong kasi baka ito nagpararibok nagkaigwa na sana siya kaito nin partisipasyon kan so pagburotohana. So sayang simpleng explanation bagay, so pitsapay na rumduman ito sa pitsapay. Basta sa kuya ngayon pag-intindi, bako ngaya akong abogado, di ako nagparahapot ko inadalan ko ngaya so mga argumentos legal ko naghapot ngaya ko sa mga abogado. Napatunayan ko ngayon nasa sa kuya man na pagtubod, may binalgar man ngaya so sa tuyang Chief Justice. Isa na ito. But the entire proceedings na siya nagkunyan, talagang nagkuhan siya ng wisdom na makapag-frame man siya nin sa iyang desisyon ka ito na i-convict si Corona. Bako, i-convict si Corona. Tayo man so sa iyo man na simpleng pagtubod. Dahil nga ibaga siya ka ito pigbas. Uso na ka ito ang Facebook. Dahil paano yun? Dahil siya ka ito nadagitan. Rinispeto kan tao so sa iyang desisyon at pinag-convict na si Chief Justice Corona then. Tabangan kay mahal na Diyos. Now, pagkatapos ka ito, dahil na siya nagpaparakuan. Pati bagasuki Erap, dahil siya nagpararibok. Ngunyan sana, ngunyan, inabot na susaro sa mga climax. Ang pinaka-climax digdi sa impeachment ni VP Sara Duterte is kung guilty siya or not guilty. So, saro sa pinaka-climax, ining sa paghapot na ni Senador Lito Lapid. And the way he framed the question, the way he projected himself, and yung wisdom na itinao niya, ipinaluwas niya, duman sa question niya, is much more sensible kumparado kay Robin Padilla. Ay bagad yun tabi. Totoo lang nahili sain mo ngaya binugtak so kwarta. Nahili ngaya kang vice presidente ito. Very relevant bagatabi. Sain sunatada, kumbaga ngaya inian itinao mong porsyento kang kwarta, parte kan kwarta na milyones, duman kay Latsika. Ibagatabi. Tapos siyempre, ipigdepensa niya man, so dignidad kan mga Lapid. So apelyadong Lapid, nagamit baga sa apelyadong Lapid, duman sa mga resibo kuno na tinawaning bayad ni Colonel Latsika, duman sa iyang intelligence operations, confidential intelligence operations. Binayadan nga mga may apelyadong Lapid na arog ka inyo. Klararon nga yan nindo. Sabi nga kan magurang ko, basta Lapid, kapartidaryo si mayan. So close family ties bagad yun. So kung kan Pilipino, karakter kan Pilipino na close family ties, nagbimidbid ka kan sa imong mga kapartidaryos. Kung ang wisdom duman na Senador Lito Lapid is, day basta-basta paggamiton ang mga ngaran, mga apelyado kan mga tao sa kabuahan. Bakod yun? Ito ang gustong sabihin ni Senador Lito Lapid. Ginamit nyo niya, Lapid. Mapasalamat ngayon ako sa depensa kung talagang tinawan ito, takapartidaryos ko ngayon ito kung totoo. Bako, pero kung dahil ibang hororon ngayon yan, kung susabihon, defensa sa onrakan sa indangaran. Yung mga tabi kaya, kudos kay Leon Guerrero. Di ba? Yan, maray na aga tabi dyan, Sir Ato Lim sa Petron Tap Gas Gasul.
sa tuyang mga kunyan, mga ano ini para antabay diyan sa daraga. Petron Tapgas Gasol, good morning. Ang kapartner man yan kang Pilipinas sa pagluluto sa haloy ng panahon. Yan. Sabi ni Kinatawan and Office of the Mayor, City Mayor, spokesperson dating Kinatawan Roy Borihon, Dugong GB uyugon moan nagdadangog palanser aw daing madaog ki Idol Robin Hood awin da say mo gapunta ka dyan Kinatawan Borihon pag nahiling ta ka idol mo palan si Robin Padilla. Maray na aga, Sir RB Borihon, tabi, mabuhay ka. Daydang madaog kay Idol na Robin. Sabi man ni Jen Estola, good morning po Papa Ping. Sa aga po, may kawat am Team Daraga, as in Team Malinaw. It's crucial game. Yan. So, Governor's Cup man tabi ni dyan sa Astrodome. Yan. Migong King Reginaldo, watching from Bangkirohan, maray na aga tabi, and eto may text pa kita ding saro. Daing madaog ki Idol, sabi ni 4960. Ay na, commercial na kita ta. Paano ka ini, John? Basta ako, mabuhay si Leon Guerrero. Oras Pilipinas, alas 9:35. An oras hatod sa Indokang. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG-2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda ika. Ako Bicol, sinda kita.
kita, ikaw. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Handog ng LGU Jovillar Albay, pinangunahan ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandan Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutya ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit.
Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat June and buenos dias a todos sa satuyang mga paraan tabay diyan po sa Legazpi Sir Ato Lim palan sa Daraga maray na aga, thank you so much tabi Sir Ato Lim, and siyempre buenos dias a todos man diyan sa mga taga Ravax, kay Madam Tet Aldana Jacob, and siyempre kay Madam Joan Monte Castro kan Department of Environment and Natural Resources Office 5, Region 5 diyan sa Ravax sa Saindang Main sa may Aleco, yan may mga nakagat ning ayam na tabi yan, akot ikus, kamrot yan, diyan na kamo, and sa mga pabakuna anti-Hep B, nasa anti-flu, anti-pneumonia, anti-tetano, tama ba tetano o tetanus, diyan tabi, puro po iyan sinda akreditado ang sa indang institusyon sa Manila, sa Sorsogon, sa Tabaco, sa Ligao, sa Virac, sa Irusin, yan, Sorsogon, puro po yan akreditado kan Departamento de Salud, pati naan sa indang mga nag-injection dyan, igwasin na dyan yung mga medical practitioners, mga nurse, tabi yan. Kaya you're in good hands ta dyan sa Ravax. Yan. Maray na agaman kay Sir Popoy Balmes. Thank you so much. Ano lamang Sir Popoy? Dyan sa JRB Battery Shop, Tire Shop and Calibration Center. Halo yun na bagay di dyan si Popoy na Balmes. Halo yun na. DCGB talaga yan. And believe man ako sa taong yan. He rose from rags to riches. Pira ng brand si Sir Popoy. Yan ang nagpuunsanan sa paghuruhirahin ng baterya ka ito bagang drum mo pa yun sa mga bateryang disposable. So, bakong disposable. So, pwede pang magamit. Pinaghihirahay bagan. Tigasalidahan sa nanin mga plates. Tapos lila ganing distilled water. Yun na. Pwede mo naman nagamito na baterya ito tabi. So, kay ito pang mga panahon. Iyan ang pigigibo ni Sir Popoy Balmes. Nagre-repair sin ng baterya tapos may mga brand new hanggang sa ngunyan sa mga bago na bagang baterya na disposable tabi yan. Sir Popoy diyan sa JRB maray na aga tabi sa Indo. Thanks for always listening man tabi. Pati na sa mga branches nindo sa Ligao, Daraga, Albay District, Tabaco. Yan. Tabi good morning tabi sa Indo. May kuha na pala Ma'am Jen and Dimar, baka malibong na naman tabi ang mga paradangog. Yun na pinag-release na ni kan newsroom si Ma'am Jen si Jen gibo, baka kuha naman kamo mag-conclude naman na postpone na ang kunyan ang eleksyon kan barangay and sanggunian kabataan sa Nobyembre. Yan. Jen, tabi, Ma'am Jen, Jen. May bareta ka baga, June makikon daw si Ma'am Jen sa newsroom, pagkwanta ini you speak para harapot, so sa barangay and sangguniang kabataan elections. Ma'am Jen, tabi. Ma'am Jen? Good morning, Sir Pio. Ano ito bareta ta dyan sa newsroom na inaprubaran na kan Senado,
paki-expound ta tibaad masala naman sa interpretasyon kan tawta pero mi bagang relibong ngaya day malawas ya malawas so sa election sa barangay Buda Sanggunian. What happened, Tabi? Go ahead. Opo, ito Sir Pio na ipinaluwas sa Senate Committee pamansa na ito kang local government kung saan yung propostong lane na may katuyuhan na i-postpone yung barangay as in Sangguniang Kabataan elections na nakatalaan ko ta sa November 2 as in gibuho na 5 taon ang termino ka mga opisyal kang BSKE. So sigun kay Senador Chis Escudero ang chairman kang subcommittee sa laog kang simanang ini isusumite niya sa plenaryo ang committee report para tulos pa ining mapagdebatehan. So kung kaya sa ngunyan bako pa man ini Sir Pio ang pinal na talagang desisyon kung talagang ipapag-ugta ba ang barangay as in Sangguniang Kabataan elections kundi nasa Senate subcommittee pamansa na. So sabi ni Escudero, katuyuhan kay ni Sir Pio kang Senate Bill 2387 na pakarayon ang dalagan kang kambal na eleksyon para di na maotro ang cycle na pauro-otro ang pagsuspindi kang Kongreso as in para man malikayan ang pag-overlap o pagsabay kay ni sa national as in local elections sa laog mismo kang sarong taon Sir Pio. So, okay. Di ilinawon ta so mga nag-arantabay ngunyan dahil sinda mag-conclude na postpone ng mga yada kundi nag-agi pa sana sa proseso sa Senado na inaprubaran na kan committee on ano ito Tabi Jen? Opo, yung committee Sir Pio. Senate Subcommittee on Local Government. Yan, inaproba na kan Subcommittee on Local Government itong so plano na daing una mag-eleksyon ngunyan na taon i-disperse i-fix na yung term na parang ano ba yun 5 taon 5 taon ng mga ilihidong opisyal sa barangay plus OSK tanganing sararuan na sana tapos ipipresenta pa sa plenaryo. Opo. Yeah. Yes, so, yung committee report and mangyayari yan ngunyan na simana. So dahil pa man nagasabing inapurbara na so pagpostpone nasa proseso pa sana. Ano Tabi? Yes, tamang-tama Sir Pio. So at least naghiro na so sa Senado igwa ng development Tabi. Thank you so much Jen Tabi Jen sa newsroom and sa grupo kay Endimar Buda kay Ma'am Sia kay Nicole salamat sa paglarar. So nag-aagi pa sana sa proseso dai pa man Tabi nagsasabing postpone taan ang final kaan na maaprobar is the president. Pag nag-abot na sa presidente sulay na inaprobaran both kan Senate as in kang Congress ta maghuhururon pa man yan pag so sa Congress naghiro naman Tabi ta so nainot so sa Senado sa Congress baka ining simana o mga maabot na simana may development man iyan magbibiyo yan by cam and pag naaprobaran naan isusumiter na sa presidente for signature then and only then talagang magkakaigwa na ning pag-postpone kan eleksyon. Ngunyan, puro pa sana po yan, proseso kan huroron. Dahil mag-conclude na postpone na Tabi Yan. Ang huroron is to postpone. Pero dahil pa ning desisyon ta. Pag dahil pa nakabot sa presidente, dahil pa pinirmahan na nagmamando na so mga ining termino kan kunyan, kan mga elected official, sabi baga ni Congressman Pido Garbin Jr., sarong abogado, ang dapat ngay kan pag-extend kan termino bako ang pag-postpone ta. So pag-postpone kan termino igwa na ngaya kaanin pag-postpone kan eleksyon igwa na ning desisyon ngay kan ng Korte Suprema na illegal iyan o unconstitutional kundi duman ngay kita malaog sa pag-extender kan termino kan mga ilihidong opisyal na iyan. So pag nakaabot na sa opisina kan presidente extending the term kay ning mga elected officials na nakatukaw ngunyan both sanggunian sa mga regular na konseho then and only then na magkakapag-conclude na kita na talagang postpone na o kaya ma-extender na ang termino kay ning mga opisyales ilihidos sa barangay. Sige, diretso kita kan istorya. Aramon tanaw kay pading Jimmy, Chief Jimmy. DZGB On The Spot Report. Kumusta ang linya? Okay ba Tabi? Pading Jim, paki-redial Ibalik ko na lang sa imo. Tabi, na. Sige, go ahead.
Sa tuyang follow-up sa na po na niya itong pagtugay-gay kan istorya ka Subago, manungod sa pinugutan na duwang imahen ni Santa. Sa Masarawag. Salamat sa Diyos, salamat kay Mama Mary. Inian na mga nasasabi kan mga nagpakahiling na ngunyan. Dahilan sa naibalik na sa dating kinamumugtakan as in ongoing sabi pa din ngunyan. Big tutugod so payo sa lawas ni Our Lady of Lourdes as in sa Saint Bernadette na yaon sa luwas kan simbahan na Katindog. Kan sa Badong Banggi, Agosto 22 tabi pa di, inatake ining inot, pinusakan kibato si Our Lady of Lourdes and nabuwal ini sa kinamumugtakan niya. Si Saint Bernadette mantinido pang nakaluhod. Alagad kinagahan Domingo, mamisa o may misa, habang nagmimisa, may luminaog na sarong lalaki. Pagkatapos, may kandilang ibinarabad sa tahaw. Kan mga pinagtutupawan kan mga nagsisimba. And nariparo na may darang sundang. Yo. Binaliwala man sa nakan mga nagsisimba sa kapukusinda sa homilia ni Reverend Father J.C. Omar Sukris Pita. Wala man na ginibuan lalaki, luminuwas man giraray sa simbahan. Kaya nawara na sana. Pagkatapos, kan misa, di ruluwasan na, urulian na natural. Di na naman na-discover, inasuduwang imahen, puto na si Riblag na supayo sa lawas, tinaga-taga kay itong may darang sundang na itong lalaki. Ang pagtubod, dumana na bilugan pagtubod na itong lalaki, yun tuminigbas. Sa nakatumbang si Our Lady of Lourdes, asin binadas pa si Saint Bernadette, tumba man tabi pa di, asin wara na supayo, magkaduruga na sa sarong kanto, sulawa si Blag sa mga ini, sa payo ka ni. So ngunyan kung Pedro, pinagtutunaigo ng physical na, pigtuugod na nga ni Guide, nagpigtutrabaho na? Ay ongoing na pagtatrabaho, nakatindog na siya pero supayo iyon nakaistorya ko sa mga nagatrabaho, sabi ang gagamito niya tuturo-turo ko doon concrete epoxy. Concrete epoxy tanganing madugtong supayo portion kan iba pang parte kan lawas. So, mabalik sa dati man giraray ini. Iyo, takan Sabadong, Domingong aga, kumpadre, nalingawan kong ipadaraman sa mga retratong andin kasuhapon, day ko lang natukarta, halipot baga pag Lunes na, kung kandakol na mga istorya, yun man na ganun nangyari sa Masarawag. May kaninan sa pag-iisip, dasok, nagbalik pa da ito pa ding Jimmy, Chief Jim? So, may kagibuhan? Hello, Chief Jimmy. Hello, pwede. Yeah, go ahead, you're on air na. So, yun tapos nagluluwas na anggulo ko. Dahil kita kay Pantang mas verifikados. Otoridad magtarap na kaya tabi pa rin. And sa inda na yan na kuha na. Magpasan importante, ayos na, inaksyon na digdi sa San Lorenzo Ruiz, Guasay, Paris, Masarawag. At least natutugod na, kumpadre, pading Chief Jimmy. So makagiram. Nailing mo na. Oo, makagiram. Nagre-report nga niya ako sa bago. Medyo niya ako iba na talaga. Makamurong doon. Makagirabo baga na. So, yeah. Anyway, araw ko na nangyari na talaga. Yan, tabi pa dito. Dubag kumpadre, so diyan baga sa Kamalig, may, ito may kani naman sa pag-isip. So, para kunyan imahin dyan. Distros. Dahil ito na-establish kung sisiyan may kagibuhan kayo ito? Dahil ito na-estabilisar. Dahil na-establisher na, kwan lang, na may nakamotor na duminalagan, bakan may magluwasali sa simbahan. Pagkilingi, yun, pinusakan kigapo, then may duminalagan na motor. Yun, nasa na ito, dahil man nasusog. Sa Kabalig iyan, Oo. Ini sa Ginubatan, magkataning sa napating lugar. Masarawag. Iyo, sige. Yan, tabi pa di.
ang mga update na pinagtukay-gaya niya tungo niya na pagkaaga, Jimmy Nasalita sa pangalan kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa Raul Calio, DCGB News. Salamat Chief Jimmy, kumpadre, sa mga follow-up report pa diyan. Kan Domingong aga managid pa din na datadyon. Pinasaan sa ko ni Pading Mike na Lagria. Nga pa di o baki follow-up iyon niya ako. Nalingawan ko lang na ikaw ang kasuhapon na ta because of time constraints and itong sa mga report baga nagbutwa pa. Sa narumdum ako subago kang pigre-report na ni Pading Jimmy. Yun na niya ako sa pinadara kasuhapon. Diyan sa masarawag na nangyari ano. Oy nako. O di sige tabi ano? And may bareta kita Jun ano palan. I-turn over ko na sa imo tama may I go out mo nako. Day maghali tabi maray na agad yan sa mga taga-uwas. Familia Rotogal. Mga paraan tabay niya to sa uwas. Good morning and happy pangutuan po and salamat sa pag-antabay na do. Mabilta po ang programa. Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is a generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 4 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Nagpatanid ang Philippine Postal Corporation o PhilPost sa publiko kontra sa mga mapanlokong text message o smishing na nagagamit sa pangaran asin identity kang PhilPost para makakuha ng personal asin sensitibong impormasyon na pinansyal. Sigun sa PhilPost, kadaklan nagpapadara ang mga scammer ng text message na may kaibahan na makadudang link. Pigasabi sa mensahe na may problema sa paghatod ng sarong parcel dahil sa bako kompletong address o kaya nangangaipuhan ng tulos na pagbayad ng redelivery fee gamit ang credit o debit card. Piglino kang PhilPost na bako nagahali sa ahensya ang mga siring na mensahe. Yan ang Baret Akali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat Tabi June and the guys dyan sa Tech Department asin sa IT. Buwelta na kita sa programa. Ngunyan pong pagkaaga. Di kanakaagi bagang aldaw nagkaigwanin inaugurasyon dyan sa Kamalig. Itong so Kamalig Community College
And subsequently may yaon duman si Congressman Pido Garbin Jr. kan ako Bicol, and siyempre sa mga representantes man kan lokal na gobyerno kan Kamalig. And subsequently may report man si Angel yata yun manungod sa uyan, may impormasyon man na ipinaluwas si Congressman Pido Garbin Jr. na sindabuda si Congressman Kaloy na Loria, nagakaigo na ning sort of yun na nga iyan kooperasyon, although haloy nang anduang iyan naghuhuron, nagko-cooperate gabos, nagtatabangan para sa ikaauswag kan segundo distrito, at least pareho sidang Tagaligaspi baga tagadigdi sa tuya mga kababayan taan. Ang sabi ni Congressman Pido ngaya i-render kwenta ko man ngaya magko-cooperate kami, magtatabangan kami ni Congressman Kaloy na Loria para man sa budget kan dagdag pa na mga school buildings pampubliko na dapat maipundar ta iyubaganan saro sa mga kakulangan. Bako nga ni saro kundi perennial problem na kung kita tabi baga nagsusubaybay kan mga istorya. Yan, hilingon mo. Anon mga istorya ang minaborotwa. Kada taon hilingon nindo. Kada taon pag Disyembre, ano ang istorya ang nagbubutwa sa mga kunyan, sa mga telebisyon, lalo na sa TV baga anayaon dyan na istorya, siksikan ang mga pasahero sa mga terminal, pauwi ng mga probinsya. Yan ang apod sa baga kan mga reporter duman baga Jerome sa Manila, lalo na sa TV, anapod sa mga taga-probinsya kita gabos. Dawa kita naka-star sa syudad. Basta lugar sa luwas sa Metro Manila, probinsya ang apod din dakayan. Garibaga ang paghilingkan mga ibang media duman, sindasan ang syudad sa bilog na Pilipinas. Yan. Pag Disyembre, ang balita kaan, siksikan ang pasahero. Pag Nobyembre naman, siksikan ang pasahero at supistang gadaan. Pag Enero naman, siksikan ang pasahero, pauwi ng mga probinsya inong itong pistang gadaan. Pagkatapos naman pag Enero, so bakong pistang gadaan kundi New Year. Pag abot naman kang ining Semana Santa, siksikan niyo yan. Pag abot kang Hunyo, ang bareta naman kulang ang mga classrooms. Iyo yan taon-taon tabi. Kaya they both take cognizance of it. Ining si Congressman Pido, buda si Congressman Kaloy, they both take cognizance of it. So ako Bicol baga kadakol na kan mga pinag-inauguraran dyan na mga school buildings sa palibot sa bilog na Region 5 na narealisar na ngunyan physicalmente tapos na dahilan ta sinda so nagtrabaho ka na so gobyerno nasyonal makaalokar ning budget para sa mga school buildings na yan. Iyon ang pigigibungon yan, sabi ni Congressman Pido, maka-ordinary pa nga ako tanganing mas mahiwas, magtabangan na kaya kami ni Congressman Kaloy. Sa parte man ni Congressman Kaloy na Loria, iyo nga yapiyo, iyo man ang sa muya man na pinagibo duman sa Kongreso. Naghuhuron nga kami ka na permi ni Congressman Pido na Garbin. Para sa ikakarahay. And duman naman sa mga classrooms, igwa man ni pinagpasar si Congressman Kaloy itong Classroom Acceleration Act na ang katuyuhan ka ini na mag-istabilisar ning lay na mapakaskas, mapahidali kan pag-repair kan mga classrooms kada bes na may nadidistroso kung pig-agihan po nin kalamidad arog kan bagyo o man na remalaso iparayo na mapadali ang paghirahay kaan. Kita baga nakakariparo, pirang bagyo na nag-aagi. Uminagi na sa bagyo ngay halimbawa sa arog ining bulan. Inabutan na ning sarong taon, day pa nare-repair ito. Mabagyo na naman lamang, day pa nare-repair ito. Dagdag na naman na re-repair, hihirahay yun. Iyan masunahilin ni Congressman Kalin, dapat masolusyonan, makahali na sa cycle na arog ka yan. Makagibo ning lay which will define na mas mapakaskas ang pag-repair ka yan na igwaning pundong yaon dyan makat nin maray so burokrasya na pigaagihan kan pag-aprobar buda pag-implementar kan repair ka yan tanganing mapakinabangan tulos. So iyan po tabi ang mga sa classrooms na yan. So both yun na nga niyan sabi baga ni Congressman Kaloy day nga yan yung politika digdi maski baga si Kaloy ka ito Congressman Kaloy pag igwa mga pinag-inaguraran na mga infra projects, pig-acknowledge niya iningaya por sobre sa
hiro ka ito, trabaho nara Congressman Pido, kanako Bicol, nara Congressman Joey nga ka ito. Ako nga digdi na yaon sa naimbitaran ta siyempre bilang pagtao ko man nga ning ondra sa arog ka ining mga esfuerzos. Ibagaan kaya iyan po nagkukunyan na ang duwa. Kumbaga igwa na ning symmetry. Kumbaga sarong bungkaras. Kaya madadagdagan pa yan nganing mas mapahiwas pa ining mga classrooms na possible na pwedeng itugdok tabi Sige. Diretso kita kan mga istorya hali pa diyan sa luwas. May report pa ang Mega Force Patrol. Aramon ta daw ang darang informasyon ni Compadreng Al Armario. DZGB On The Spot Report. Hali dyan sa iyang location. Pading Al, maray na agatabi. Please go ahead, man. Salamat, Pade. Mas nakakahiling nin liwanag ang mga taga Southern Pagkan Legazpi na marirealisar mandigdi ang pigapangarap na community college kan Legazpi kaysa sa northern areas. Ini ang informasyon Pade dahil manggan latest na informasyon ali kay Mayor Isham Ismail na talagang desidido na sinda na ipagpadagos ining napuna ng community college digdi sa Sitio Tico-Tico kan barangay Taysan na nasa 8 ng mga classrooms anay patugdokan enot sa papuder pama ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. kan si kato naging alkalde asin ko niyan plano ining ipagpadagos kundi may proseso pa dahil siyempre may bidding process pa pag-abot sa budget manahali sa syudad plus ining konsiderasyon na pigahagad sa Commission on Higher Education na ikonsiderar na ining bagay na medyo haraniman ang gadigdi sa pigutugdok man na pyrolysis area kan syudad may mga lakdang naman na pigigibo ang gobyerno lokal para makonsiderar ini sa tabang man ni Congressman Garbin kan ako Bicol. Kon ilingon ang sitwasyon pinasirang ko mismo ining area yaw na pa din amana so nagkawalong classrooms alagad ining sa printerang parte como dating kabaasan tigpipilingan ng onyanin daga nangani na mapantay may level naman sa naipatugdok ng classroom sa Orinotan kaya expected na magkapadagos ini sa mga masunod pang bulan alagad nabanggit sa northern areas kan Legazpi medyo malabo duman dahil natukar sa guniang panlonsod na ito pala na pig-o-offer dyan sa Barangay Boyoan. Iyan, sa diri andaga kan DepEd. Kaya dai nagbubuelo o dai man pig-recognize pa yan kan Commission on Higher Education. Kaya saro yan sa bagay man na pig-ororonan pa sa level ka sa kunyang palunsod and nagalat man alkalde kana pwedeng mga posibleng mangyari alagad na hiling na mas dakula ang posibilidad na mapapadali ining pigapangarap na community college man kan mga taga southern part kan Legazpi. Ang medyo madugo-dugo sa na kumpadre, medyo maproseso gayod, nasagkod ngunyan, daita pangani aram kung igwa ng simbag, so Commission on Higher Education, duman sa pinaghagad nindang prayer na makonsiderar because of its geographical location harani sa pyrolysis area. Day pang simbag. Yes. Opo, tabi pa yan ang nasaro pa sa pigalat and si Congressman Garbin saro sa nagtasabang kayan na may komunikar sa Commission on Higher Education ang siring na pigagad na konsiderasyon. Ta kay puhan iyan talaga na maibugtak na dyan because iyan sa area mo kumpadreng Al dahil na malikayan dyan ang putok kan development magbilang ka ni mga 5 sagkod 10 taon ang tawo dyan gulpi na bagatabi kumpadreng Al matraffic na nga pag rush hour matraffic na pasiring dyan. Totoo, tabi pa de. Kunyan nga ni, digdi sa may
area kan ining barangay Maslog, lulpi na mga subdivision, Oho. dyan sa bandang Humapon, and iba pang area. Tama ka, saro yan sa faktor kung expected talaga na lalong madakulan populasyon digdi sa southern part kan Legazpi. Kopya. Yan pa na impormasyon digdi sa south area, Legazpi City, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre nga hali dyan sa saya man na responsibility sa sur na mga barangay kan Legazpi. Pio Fernandez, tingog kan banwaan sa DZGB. Sa dagdag na informasyon, DZGB, on the spot report. alamon ka daw kay Karen. Pio Fernandez, tingog kan banwaan sa DZGB. DZGB, on the spot report. Karen, maray naga, go ahead tabi. Thank you so much, Mr. Tio. Talagang pipirit naman ng city government kandidat naman sa ibuan natin mga GCash ang mga social pension na senior citizens sa Legazpi City. Ini kaya, Sir Tio, bago na alit kita duman sa payout, duman sa ICR, kana sa second quarter pension, maguluhon dahil sa natuloy ang iba sa oras, sa ibang kan itinalaan ang schedule sa mga ini, kan Legazpi. Ang iba kaya sa disertiyo ng mga barangay senior citizen president, siguro ngaya sa kagurangan, tigtuturubudan akan mga taga-osta na lilibong na sa schedule. Sa kanili ngaya sa ibang barangay aga sa schedule, pinadirigdi na anigado pa ibang basta president sa paglaong na madali na sa ngaya na pagkaw-asistenta. Baad ngaya, makatuaman niya ikatulog sa pagkaaga. Kaya sinangyari sa Asertio, nagtaburo pag sa ibang mga senior citizen, lalo na sa tuminurulo ta, digdi, sa konfirmado, sa pasipag-ulit niya to, alauna pa ngaya kami, pinadigdi na ngaya kami sa mga oras na ini. Kaya sigun man kaya Mayor Richard Ismail Can Legazpi, sirka po na ngaya na magkaigwa pidika, tangani na sa mga masunod na araw sa ining payout, dahil na mga pag-adrangay, dahil na mga magsasakripisyo pa na magpasiring sa sentro para sa nasasiring na asistensya. Iyan Karen iyan na nagkukubra dyan kan payout, iyo supig tataram ka ito baga ni Mayor Isyam na natatada pa na dahil pa man talaga naka-avail kay itong sistema na pipaagi sa GCash, so pension. Pero eventually, aabuton sinda kaya na araw ka na sistema. Kaya, dit na suro sakripisyo, pero kahira kang kunyan, kan mga senior citizens pa mananggad na, dahil pa nakakakunyang kaan, nakaka-avail, Kaya magpatabang na sinda, so mga senior citizens ta dyan, Yes, Sir Tio. Good thing po, Sir Tio. Igod-igdiki mga personalities na anong sa city government ang nagtatabang na nag-servisyo na mag-enroll sa mga ini sa GCash. Gayon, magayon. Iyon na iyan dyan ta. Suyaon dyan na dahil pang GCash, maproseso na. Roger on that, Sir Tio. Sa mapagaan, maguluhan talaga ng Sir Tio, dakulong so nagkadaragit na mga sektor sa inot, sa schedule, sa iba, sa panamahaw, alas 6 pa ngayon, nagturo yun ng digdi para sa nasa asistensyang ini. Ay, erakban. Sige. Ayan, Sir Tio, ang mga istalagigi sa luwas, Karen, Bisbibin. Karen, tabi. Yes, Sir Tio. Maki-follow up, kaso hapon baga sa report mo kung ano naman agad ang status kan sisay na ang yaon dyan sa provincial engineering, Budaso sa Penrod, tabi. Ha? Opo, sige. Sir Tio. Thank you so much, Tabi Karen, sa dagdag na istorya hali dyan sa lugar. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, tingog kan banwaan. Ang kapartner tanang unyaan, ang samuya pong Chief Tech, si Chief Tech Ramir, Tata June out, Chief Tech Ramir in, digdi po sa natatada niya tong more or less 8 to 9 minutes kang programa, may text patabi digdi sa satuya, Globe ini. At taday ka po nag-text naman, na nag-text o taga uwasan na, pamilyar o tugal. So iba dahil naman nagparamdam ka mo ha, ay talaga naman. Si Migong King Permina yan, Migong King Reginaldo, Migong King si Kinatawan Borihon, dyan sa City Mayor's Office kan Tabaco. Good morning, Tabe.
And so listener ta sa Ligaw, si El Viajero, yan. So idol si Robin Padilla. O, musta ka mo dyan sa Albay District Tabi, sa mga paradangog ta dyan sa Udan. Uy, pala halitang day na kuan na kukumusta lamang Lodovice Tailoring dyan sa Saudcan Legazpi. Yan, pampublikong merkado sa Legazpi. Siyempre sa Arnold's Tailoring. Diyan man sa Arnold's Magano sa may DBP Tabi Chief Tekramir, di ba? Sentrong-sentro yan. Arnold's Tailoring, mabuhay Tabi kamo. Thanks for always listening Tabi. Mga suki taman iyan. Yan. Arnold's Tailoring. Eto ba kayong taga-Rapu-Rapu naman itong babae ata? Gari iyo taga-Rapu-Rapu naman ini na babae gayon. Hello? Hello? Good morning po, Terpillo. So taga-Rapu-Rapu. Taga-Rapu-Rapu po ini. Tabako po ako, Terpillo. Tabako, mabuhay ka mo sa tabako. Tabako po. Ano ako, Terpillo, solid mong listeners. Solid, salamat din maray. Anong panguntuhan labang dyan? Tabako po. Sa Pawa Tabako po ako, Terpillo. Sige, salamat ha. Salamat solid din po maray. ako, solid. Sige, salamat. Thank you so much. Pawa kan Tabaco City. Igaw pa kita dyan ng listener man sa may kunyan, sa may bulwagan. So, parang mamihan yata dyan. Good morning, Tabi, sa Indo, ha? Yan. Ito may saro pang si Sergeant Estola. Good morning, Tabi. Sergeant Estola. Sa tuya yan na kuan man. Listener. O bueno. Ay, Chief Tabi, pwede na? Tanganing ko na hilinga daw dyan sa tuyang lagbo. Pwede na. May go signal na kita. Tanganing makaprepare naman si Andy Mar. Tabi, sa masunod na programa. Sa pangarang kambilog na puwersa. Teka, may sarong habol. Sabi ka, day tapig acknowledge to text yung Tabi. Good morning, sabi ni 4091. Sige, 4091, good morning man, Tabi. Salamat kan sa ido pag-antabay sa pangarang kambilog na puwersa. Masunod tulos ang samuya pong News Director, Mardela day maghali mag-antabay po lamang. Thank you and God bless us all. Tiyang Tiyong ang bayan, Tio Fernandez.